martangiang mahita. Asine rohama dihamud dohot dame, sia debata amata, dohot sia anakna Tuhan Yesus Kristus. Amin. Hatani dibata turpuk jamita dihita sadarion, imana tersurat di pangukapon 10 sada ayat 15 songonon didok. Dungi dipalu suruh-suruan napapitu honima sarunena. Jadi masa masuara nagugu di Banua Gicang aka dipadok. Nungasahat tutu hatai dohot tu Kristus nai harajaon ni hasianganon. Bakit raja maibana rodi saliling ni lilingna. Lalu malaikat yang ketujuh meniup sangkakalanya. Dan terdengarlah suara-suara nyaring di dalam surga, katanya, pemerintahan atas dunia dipegang oleh Tuhan kita, dan Dia yang diurapinya. Dan Ia akan memerintah sebagai Raja sampai selama-lamanya. Olat nido sahatna. Yesus do Raja nahot rodi saliling ni lilingna. Hama kadongan saha porsiau di bagasan guarni Tuhata Yesus Kristus. Mengadupi ragam ni namaul do. Si huton Kristus dimulanai. Alani haporsiaun. Godanggo sian nasida naikon mengadupi ragam niaka hamaulon hasusaan alani haporsiaun na di Kristus Yesus. Godang na agwa kosa. Godang naikon manaon na hacit. Godang na mabiar. Jala pola adong na maninggalkon haporsiaon. Ditiki na songonima diadopi na poso ni debata. Diadopi akan na porsea. Dipasahat ma hataon. Dipasahat ma pangukaponon. Tutonga-tonga ni nasida. Marujung do. Sudi anggona di hasianganon. Dangadong nahot di tanoon. Jalahobar doi tuhatani Tuhan Yesus. Mulak di bana sugot tutanoon. Manguhumi halak na mangulu dohot na mate. Pajongjongon nama harajaon na. Iba nama panguhum na sitong. Jalo onai jol maima na hobar tu ulaon na. Siula na dinggan tuhanguluan. Alai siula na jahat tu uhum. Yesus ma gabi raja. Yesus ma gabi panguhum. Disima. Salpu ma angguk-angguk. Salpu ma sitaonon. Margati magabilas ni roha dohot dame. Talu ma huasuha hulumon. Talu ma portibion. Hama kadongan saha porsiau di bagasan guarni Tuhata Yesus Kristus. Di partikian sinuaipe. Di zaman nama juon. Totugodango nama baik kita marukil. Totugodango nama baik kita sipata tumatangis.
Godang do si porsanon. Alay ingot ma. Unak talo. Di bayanak ka na masay. Unak gabi tu dalhon hapor siyaom. Jalo hata ni Jesus. Hangoluhon lo mo ni rohani de bata. Marujung doi. Salpu doi. Namonangido. Mangaton. Parbue ni hau hanguluani. Jadi naik kamona konota hapor siyaw tai. Mana nga hape na masa. Arsak duhot las ni roha. Lomo ni roha ni de batado. Naiko saut. Di portibion. Dohot di sudi. Natino pana. Amen. Martangiang mahita. Mauliate matuhan dihatam nasahat Tuhami. Dilehokodo pakirimon dohot pos ni roha. Parsatokina doha sianganon. Marujung do sudiakana masa. Alay harajaom nahot do rodi saliling ni lilingna. Pargugui hami Tuhan. Patugu hapor siyaw nami. Madalani sidalanan nami. Asa dohot kami parjabar di harajaom. Dilas ni rohan waing. Dohot dilas ni roha sugut. Pasu-pasu matuhan hatam. Di bagasan Kristus Yesus. Amin.